subscribe khlai ridi. Ang obo hai teibo kwtal kwtal borokni lifestyle eba sinimung video no live proof tubui phai tongo. Hwnkhe phaidi bayapsong bisi kok sekarwi video no chenglai siwano. Puilano chwng chini actress Anamika Reang ni real name tei nickname rokno saimanlaiano. Bini real name hwnkhe Anamika Reang tei bini nickname hwnkhe Natu. Tarpore hwnkhe bo poriwi de tong tei bo class o poriwi tong abo nailaiano. Hwnkhe bo poriwi tongo tabuk graduation khlai tongo. Phaidi hwnkhe bayapsong tabuk chwng bini achaimani date of birth rokno nailaiano. Bini achaimani date of birth hwnkhe May ni 31 tarik 2000 o bo achaio. Tarpore tabuk bini present age wngwi tongo 21. Phaidi hwnkhe bayapsong tabuk chwng bini weight tei height rokno nailaiano. Bini weight hwnkhe 52 kg tei bini height eba lokmani hwnkhe 5.3 feet. Hwnkhe bini religion hwnkhe Hindu. Phaidi hwnkhe bayapsong tabuk chwng bini village tei district rokno nailaiano. Bini village hwnkhe Debdaru Hisasora, tarpore bini district hwnkhe South District. Hwnkhe bayapsong bo higher secondary school o tongphuru bo school o pori abo nailaiano. Bo higher secondary tongphuru porimani school ni bumung hwnkhe Julaibari MM Girls School. Hwnkhe phaidi bayapsong tabuk chwng actress Anamika Reang ni favorite food tei favorite color rokno nailaiano. Bini favorite food hwnkhe chicken biryani tei muya chakhwi rokno bo belaino thokjago. Tei bini favorite color hwnkhe pink, white tei black rokno bo belaino naithokjago. Hwnkhe phaidi bayapsong chwng tabuk bini achaisong eba family member koijon nailaiano. Bini family member hwnkhe bini mom dad, bo tei bini mwnai khoroknwi tongo. Bini mwnai hwnkhe chwla, hwnkhe full miliwi pajona tongo. Hwnkhe phaidi bayapsong bo buphuruni simi official music video swnam abo nailaiano. Abo hwnkhe bo 2016 o official music video swnamnani chengo. Tarpore bayapsong chini actress Anamika Reang ni mom dad tamo khlai nailaiano. Bini mom dad hwnkhe kwnwinino khoroknwino government employee o job khlai tongo. Hwnkhe bayapsong ang kha khlaio norok chini actress Anamika Reang eba singer Anamika Reang no siniwi mankhna hinwi. Phaidi hwnkhe bayapsong haiphano bo taisa short khlaiwi bini lifestyle eba biography no ano swi rohorma tongo, abono taisa kaham khe nailaiano. Puila o nukha bini real name, bini real name hwnkhe Anamika Reang, tarpore nickname hwnkhe Natu, date of birth hwnkhe May ni 31 tarik 2000, tarpore birth of place, bo achaimani jaga hwnkhe Debdaru Hisasora, tarpore present village, bo tabuk tongwi tongma para bo, mane tongwi tongma parani bumung bo Debdaru no. Hwnkhe bayapsong norok bini qualification nugwi mankhna, bini qualification hwnkhe Santi Bazar Degree College o graduation khlai tongo, tei bo classical music diploma already complete khlaijak. Hwnkhe bongni family member hwnkhe pajona, bini mom dad, bo tei bini mwnai khoroknwi. Hwnkhe bini hobbies hwnkhe singing, dancing, writing, traveling rokno bo belaino chajago. Tarpore bayapsong bini profession hwnkhe norok nugwi mankhna, bo singer wngnani belaino muchungjago. Tarpore bini weight eba hilikmani hwnkhe 52 kg, bini height eba lokmani hwnkhe 5.3 feet. Tarpore bini favorite food eba jotoni thokjakmani chamung hwnkhe chicken biryani tei muya chakhwino bo belaino thokjago. Tei bini religion hwnkhe Hindu. Hwnkhe phaidi bayapsong bini boyfriend tora tongkwra kwrwi abo tabuk nailaiano. Bini boyfriend hwnkhe kwrwi hinwi sao bo. Hwnkhe bayapsong ang kha khlaio norok chini actress Anamika Reang ni lifestyle video no kaham khe bujiwi nai mankhna hinwi. Hwnkhe jodi norok chini actress Anamika Reang no chajak tongo hwnkhe video no like tei share khainani ta pokdi. Tei kaisa kok bayapsong, norok jodi so bo bai kwrwngwi tongna muchungo hwnkhe ang bini Instagram ni link description o riwi rwano, norok thangwi follow khailai mano, bo bai message khailai mano. Hwnkhe bayapsong tinini bagwi aswkno, malai phinai kwtal video o tei khoroksa borokni lifestyle video no tubui. Hambai norokno video no paithak jora khe nai tongmani bagwi. Tai jodi norok ani channel o kwtal hwnkhe channel no subscribe khlainani ta pokdi. Norokno belai belai kheno hambai.